Tuni hin ichapau Lalmingun kaga veuvin taona kamanpi u. Puhna um lheh jengin operation khat beh kibolin neichang chang khat akiladoh in tua hi khat vatna lai ahi. Hiche operation kibolna maha khu athoh levin akap kap jengin. Hichun lainat um lheh jengin puhna um in. Chapang kum 2 vel ahin. Akichep nop ding laitah in hiche anatna thoh lela hiche Jain Hospital a hi hinkho man ahin. Hichun u le nao nam mite ho, ichapau Lalmingun, themmona neilou, khohelou chapang kisukhahna hi tulaitah hi Jain Hospital a kijen ahi. Pathen in damna ahin pea, damna hinkho hung kiledoh thei dinga ajapha jousen itaonauva ana kom u hite ti chu Pakai mina kahin tem u ahi. Hello, hello. Oh, tumasanga Pi Gamnom thilsoh chungchanga ichapau, naopau Lalmingun, tua hi Jain Hospital a um ahin. Keiho ministry, Tagival Ministry in tuni hi ama gavet ding katiuvin, ama chunga Pathen na neocha jongle gatong dingin, kei le Tagival Ministry lamkai ho, member ho mi hijat hi kache uve. Mai Hegin ahin, ministry chairman ahin, anunga toupa khu ahile Pauneo ahin, tengle Kimneo. Hechin. Tuni sponsor bol ding u Hechin ahin. Apom khu achanu. Tua hi kei dinga kakhel uvin pung 4 makhai ahung hitai. Vangsetna chung hijongle keiho dingin Pathen natohna ding phat lemchang ahung hikha in, hitobanga dammo ahiloule, aman nathuh le um jongle ama chunga Pathen natong thei dinga kaum jiuvin, kakipah uvin, Pathen thangvahna kapeuve. Tunia hitobang program a kakalson thei jiuvin. Pathen thangvahna man lang naocha lungset um mama jengin. Tunia hilai kin a keiho jong kaga pan thei u hi Pathen kathangvah pang kakipah in, hitobanga sponsor hin bol a Nu Hechin, Haokip ama chunga jong kipa thu kahin phongin, chubana hitobang ministry hin phutdoh a natong thei dinga i um jiu, i umna pau, chairman pa Golang Hegin. Lui re. Upa Hegin loipa chunga kipa thu kahin phonge. Chule, seilou ding kati le, an sei so so jeh uvin. Ministry member ho jouse chunga kipa thu keiman achom pen kahin sei e. Chan chu tan ti tunia ahung lou ho jong na. Ahung thei lou ho jong, chom chom a um ho jong, amaho chunga kipa thu kahin sei e. Ministry hi kum 4, 2017 kum 4 lang hung hitan. Pathen lungset in kiphudoh a konin tuni chan geiya cholngah louva lhaseh le Pathen natonga vaikon thei ministry ahin. Kipa um lheh jengin Pathen in phattheiboh, midangte chunga Pathen natoh theina ministry ahin. Tuhin Jain kalhung tauvin, kho athim, kho jing thim tan ahile, dei banga kimu thei tapoi. OPD complex. Tua hi Jain asung kaga lut go tauve. Hiche Jain Hospital, JNIMS Hospital hin. Seloi ho. Tua hi naosen. Di veng no. Lalmingun. Di veng no. Naosen. Tong khapa. Lai female surgery ward na. Ahe dinga ka tiu hin The Givers Ministry member ho. Akilut thei lou jeh a. Apa koma chu, nurse ho koma permission la them. Tia chu ka la sa hin tua hi member ho line kan den. Chu pa. Pa. Adan chu, anatna si tia chu na. Kiha pum pum chu tin a maha pu hin a ju khat le a tia kicha ki hin tin. Ale, mi thum de chu. Chuvang chu ka he, ma he sa ka tia. Ale, mi lo. Ale, Lut tauvin. Pathen kan hu ti, kan hon neo sa, Pathen in adamsah ding. Pathen in mi tamtah eiho insung dinga tao. Maicham sia, eiho family jong, nao dia kitao ahi na. Pathen kibun bun jing ahi. Hia chu, neo pu tin, Pathen in lampi sempi in, damte ti kasei nom na o, tao nei ding in. Pakai Pathen, ei ngailu hat chungnung, loupi chungnung, Pa Pathen. Tuni hin kachapau, hiche naosen hi phat masa in, Pakai Pathen, ka society, ka nam sung boina jeh in, kihetkhelna jeh in, chikhu helou kachapau hin ana kisutan. He Pa, nangman ahinna nana koipi. Hing dinga nadei jeh a ahinna nakoipi ahi. Pakai, lai Jain Hospital a apolut nun tuni chan gei ana boipi. Tuni chan gei a nangman na umpi. Akijenna ho jong in athei le boi. Doctor jong na mangcha. Tunin keiho jong Pakai, kabol thei imacha ahi jongle nangma min theng ahin, kakalsong in kakimuto thei un, kipa thu seina min theng kathangvah e. Tuni hin thil khat imacha kathum poi. He Pa, kachapau hi kaponauvin kalainat in, dam ding kadei un, keihon kape thei poi. Hijongle Jehovah Rapha, damna neitu Pathen, anu sanga nang na-it jong, apa sanga nang na-it jong, keiho jouse sangin hiche kachapau hi nangman nalungset jo ahi, nangailut jo ahi Pathen. He Pa, keiho aching kahi ve, aneitu Pathen nangma nahi jeh in. Tuni hin hiche kachapau chunga hin nathilbol theina nangman hin sulang in lang. Hiche operation kibolna maha hi van Pathen in nangman hin tham in tan nahenga katao ahi. Lungset them Pathen, achunga nathilbol theina nakhut hin lhang in lang. Hiche athoh gimna hi nangman lahmang peh in tan nahenga kataopi ahi. Akiatna hol maha ho jouse hi nathilbol theina nangman hin tham in lang, He Pa, nangman hin damsah in tan katao ahi. Amen. Eng le Pathen toh. Dam, dam.